Por favor, use esta oportunidad para ajustar el volumen en su televisión. Millones de gérmenes que producen enfermedades son lanzados a la atmósfera cada vez que alguien tose o estornuda. Es costumbre toser o estornudar en nuestras propias manos, supuestamente, para prevenir que los gérmenes se esparzan. Pero los gérmenes se quedan en las manos de la persona que tose o estornuda y son esparcidos a teléfonos y a cualquier otra superficie que la persona toque. De ahí son transmitidos a las manos y otras partes del cuerpo de las demás personas. El mejor lugar para toser es sobre tela, como por ejemplo sobre una manga, donde los gérmenes se quedan atrapados y mueren. Sin embargo, en una sociedad educada, las personas no tosen sobre una de sus mangas, ya que esta acción se ve de mal gusto. El propósito de este video es crear conciencia de que toser sobre una manga es correcto y hasta un acto patriótico. Es lo correcto y demuestra buena educación el hacerlo. Ahora verán 4 diferentes técnicas de cómo toser. Primero sobre la manga derecha y luego sobre la izquierda. Esta técnica puede variar dependiendo en tus dimensiones, flexibilidad, si estás usando manga larga o corta, y en tu habilidad de toser en cierto ángulo. Tenga en cuenta el pequeño cambio en posición con un estornudo, donde la nariz se baja un poco más. Ustedes verán una serie de estilos de toser y estornudar ejecutados por personas al azar. La manera en que lo hagan será juzgada por un panel de 3 personas expertas en la transmisión de enfermedades infecciosas. Primero, toser. That would be a 4. That's a The left 3. hand was Way too needlessly close to the contaminated. 10. Perfect. 9. Hand on opposite 9. shoulder creates a 9. mask No That's comments appeal. about messing ideal. up his beautiful suit. 4.7. 4. He The should elbow's a cough bad into his target for bicep. people with long arms. 8. 7.6. Easy. Practical. 8. Almost I as like good it. as the black suit guy. Pathetic. Awful, not fit 0. for healthcare Geez, field. what planet did he come from? Ahora, el estornudo. 2. 1. He contaminated his 3.5. hands. Yuck. Why bother with the Why do they Kleenex? always smile when they're finished? That's a 1. Her right should go and hand's wash more her hands dangerous now. than her left. 5. 5.2. His hand got hit. Impractical. 9. Wow, 9. great germ Great. entrapment. But Nearly they messed up perfect. their hair. Who let him back in? Get that guy out of here. He doesn't Disgusting. rate the time Yuck. of day. A perfect 10. 9.9. 10. What can I Awesome. say? She's the one to imitate. Nos debemos de entrenar nosotros mismos a toser sobre el pedazo de tela más cercano, el cual es usualmente una manga. Casi toda la ropa que utilizan las personas que trabajan en el área de la salud son buenas para esta técnica. Desafortunadamente, la ropa que utilizamos en la calle, no. Para evitar regueros, debemos desarrollar estrategias para toser sobre la ropa y accesorios que utilizamos cada día. Servilletas son buenos receptáculos si los colocamos correctamente sobre la boca, pero usualmente cuando los usamos nos contaminamos las manos. Los mismos no deben ser reusados. Los pañuelos sufren del mismo problema ya que los utilizamos más de una vez y los contaminamos, además de que tienen la desventaja de que no están accesibles en todo momento. Desde la perspectiva de evitar infecciones, la solución perfecta sería una banda colocada en el brazo, la cual se podría reemplazar una vez utilizada. Sin embargo, nuestra sociedad no está preparada para este cambio radical. Así que siguiendo las recomendaciones del Centro de Control de Enfermedades, ¿por qué no simplemente utilizamos nuestras propias mangas? Es lo correcto, la manera educada de hacerlo. Y recuerde, si comete un error y tose o estornuda en sus propias manos, por favor, lávese las manos inmediatamente.